Гьуьрметлу районэгьлияр, квез аквазвайвал, алай вахтунда цӀиг ятӀани гьаваяр къулайбур я, ракъар ава, чӀемелвилер авач. Иниз килигна чи районда кардик квай рекьер туькӀуьр хъийизвай карханади вичин бригадаяр акъудна чи рекьер туькӀуьриз. Чаз чизвайвал, алатай йисуз райондин са шумуд километр рехъ асфальтзаванва, им тир рекьер туькӀуьр хъувунин гьукуматдин программа, цӀи амай чкани туькӀуьр хъийида. Къе и амай рекье арадал атанвай хуьрер туькӀуьр хъувунин кӀвалахар физва ва заз и кардикай хабар кьазва и карханадин мастер Якьубов Камил стхадивай. Камил стха, гьикьван квез кӀвалахар ава, гьикьван чкайра рекьер чӀур хьанва, санлай къачурла квез бес кьадар материал авани ва гьикьван рабочияр куьне акъудна? Сара, и районди, Симеон-Стальский районди ДЭП-32-ди къе башламишна ихьтин кӀвалахар ийиз, ямочный ремонт ийизва. Амма и ремонт авунва дорогада, и битумный щебнем. Ахьтин абуран подпитка гуз, ахьтин метод авайди я. Ихьтин опасный участокар, ямаяр хьанвай чкаяр, абур чна, начиная 10-го километра, это, кольцодал кьван, исятда къе башламишна ремонт ийиз. Материал чаз кьадар авазва, битум авазва, щебень авазва. Гадаяр квез акурла, инал экъечӀнава, кӀвалахзава вирида сад хьиз. КӀвалах гзаф четин ятӀани, движение сильное ава, кӀвалах рекье тухузва чна. Идалай гъейри кольцодилай винихъ галай рекьер авани, гьахьтин ханвай рекьер, хуьрера ханвай чкаяр авазва? Гьахьтин чна алатай гьафтеда са ремонтар авуна, мад яна, и ятар тухузва акурди, ятар акъатна михьиз мад чӀур хьанва. Гьа чкаяр чна тахьайтӀа пака башламиш хъийидайди гьа чкаяр ремонт ийиз. А рабочий гъилер, къуватар квез бес жезвайди хьиз аквазва? Рабочияр авазва, ругуд кас авайди рабочияр. КӀвалахзавайди сад хьиз. Куьмек чна ийизвайди, гила куьмек авачирвайди я. ГьакӀ чна не то что и центральный Мамрачдин чка квай, гьакӀ муькуь рекьерни квай, хуьрерин рекьерни гьабуруз кхьизвайди я. Аниз грейдер гьалда, ямаяр абур акъатайвайди я. Ма гила весенний кӀвалахар, гатфар хьтин йикъар акъатнава. Гатфарихъай башламишзавай кӀвалахар чна исятда башламишна. Кьвед ихьтин чимез хьана. Къе ина продолжаться до 10-го километра. Гьана кьван чна куьтягьда и къенин яма, объём. Гьа кӀвалахар куьтягьна, ахпа башламишна маса участокар. Хуьрериз хуьзвай рекьер, абур. Чухсагъул квез, сагъвилер хьуй, заз чиз, куьне ремонтар авурла, рекьер туькӀуьр хъувурла, чи агьалийриз, райондиз къвезвай мугьманриз къулай рекьер жеда. Сагърай. Чан сагърай куьнни. Сагърай.